Хуссар Ирыстон фӕстаг хӕрзбон загъта Гаглойты Юрийӕн, зынгзӕрдӕ патриот, зындгонд историк, политикон архайӕг, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты проректор, профессор, Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказзонады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, зонад-иртасӕн институты истори ӕмӕ этнологийы хайады гӕс. Ӕппӕт йӕ цард Ирыстоны историйы фарстытӕ фӕлгъауынӕн чи снывонд кодта, ӕппӕт йӕ архайд йӕ ирон адӕмы хӕрзӕбонӕн чи кодта. Ирон мӕсыг арӕзт у стыр дуртӕй ӕмӕ гыццыл дуртӕй. Юрий Сергеевичӕн дӕр сӕрд уыди арӕзт стыр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ гыццыл хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ иу сӕйрагдӕр хъуыддаг уыдис, Ирыстоны зонадӕн кӕй лӕггад кодта, уый. Ахӕм бындур сарӕзта ирон историйӕн ӕмӕ йӕ чингуыты фӕрцы йӕ фӕстӕ сӕ иртасӕг лӕппутӕ сӕнчудун мӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай ахуыр кӕнынмӕ, уӕлдай ахуыр агурын ницы ахъазынц. Йӕ чингуытӕ йын райсӕд мӕ сӕ сахуыр кӕнӕд, мӕ сӕ Евгений Фог сӕмӕ мӕхъӕлимӕ дӕр тох кӕнын, мӕ гуырдзимӕ дӕр тох кӕнын. Юрий Сергеевич ма раздӕхын фӕндагыл фӕцӕуыс, уыцы бӕстӕ нӕма ничи раздӕхтис, ӕрмӕст раздӕхтысты мӕнӕ ды. Снорты кадджытӕ бӕрӕг кодтой ӕвдон хъайтартӕ. Гыццыл Тотрадзы хъӕбулмӕ Нарты Сослан. Адони сӕрд уӕ бонеттӕ мӕнӕ мӕрдты бӕсты тау ӕнустӕ. Нӕ кӕрон, ӕнӕкӕрон сӕрд фӕкӕныс бӕстӕ. Райсомӕй уазал уыдис хъызт, суджаджы уазалмӕ, мӕхӕдӕг кӕсут йын хур дӕр ракастимӕ, фӕхъармдӕримӕ. А дуне хур мадыл фӕстагъад кӕсы, мӕ намӕ фӕстӕмӕ мӕрдты бӕсты хур кӕсджын ис. Сымбӕлдзысты лум, кӕдӕйддӕр зыдта дзӕбӕхӕй, дӕ разӕй чи астис, уыцы адӕм. Уыдысты кӕй зыдтай ӕмӕ кӕимӕ бӕллыдтӕ фембӕлын, базонгӕ кӕнын, уыдон дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕджы мӕ ныфс ис уыцы бӕстӕйы дыл сымбӕлдзысты Табойты Васо дӕр мӕ Дюмезиль дӕр кӕимӕ ныхас кодтай, кӕимӕ имиаг хъуыддӕгтӕ арӕзта, уыдон. Ӕмӕ жвачка сымбӕлдысты салантыл, архайдта уыдон дӕр сӕхӕдӕг. Мӕ дӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕнджытӕ сасраст уыдысты дӕ хъуыдытӕ мӕ сасраст уыдысты дӕ чингуытӕ мӕ дӕ зонадон куыстытӕ. Рухсаг у. Гаглойты мыггагы нымайӕм стыр бузныг, хъуамӕ зӕгъон, рӕстӕг кӕй ссардтат. Мӕнӕ нӕ зынаргъ, кадджын адӕймагы йӕ дӕргъвӕтин фӕндагмӕ кӕй ӕрвитут, уый. Бирӕ хъуыддӕгтӕ аразинӕгтӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уымӕн гӕсгӕ уӕддӕр ӕрбаздыстут, цӕмӕй хӕрзбон зӕгъат нӕ Юрий Сергеевичӕн. Йӕ ӕнусон бынатмӕ ӕрвитӕм. Мӕ Гаглойты мыггагыл дӕр ӕвсамонд уӕд, мӕ нуӕ лӕггад чындзӕхсӕвты, куывдты, хорз хъуыддӕгты цы бафидӕм. Абон мах йе нусон фӕндагыл фӕндараст кӕнӕм ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Мӕ комкоммӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Кады мӕ ном чи скодта йӕ зонадон куыстытӕй, ахӕм адӕймаджы саг ирон лӕппу Гаглойты Юрайӕн. Бирӕ фӕфыста, бирӕ фӕкуыста ӕмӕ йын йӕ куысты сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕ ӕдзыртӕ дих акӕнид. Иуырдыгӕй ирон адӕмы рагон истори алантӕ, скифтимӕ, сӕрмӕттимӕ баст чи у, уый. Иннӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны истори, аннӕрдыгӕй та Нарты кадджытӕ ӕмӕ ирон культурӕ. Еныр хасы ӕртӕ къабазы дӕр сӕмӕдӕр гӕсгӕ зӕрддаг систы тӕвдджаг. Райдыдтой сыл фӕйнӕрдӕм рахӕсс-бахӕсс кӕнын. Иутӕ барӕй сӕхицӕн бынат агургӕйӕ, иннӕтӕ та ӕвӕццӕгӕн нӕ ӕмбӕрстой мӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ хасыртӕ къабазы Гаглойты Юри иунӕгӕй йӕ рӕстӕджы ӕрлӕууыдис семӕ тохы хъуыддагыл. Еныр цытӕ фӕфыста, куыдтӕ фӕфыста, уыдон бирӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн сыл сомбоны бакусын хъӕудженис, равзарын сӕ хъӕудженис. Ныртӕккӕ мӕнӕн уыдоныл ӕрзурын мӕ бон не суджен, стӕй рӕстӕг дӕр нӕй, фӕлӕ цы сарӕзта, уыдон сарӕзта мыггагмӕ, уыдон сты ӕнусон ӕмӕ йӕ фӕстӕ чи сӕуа, уыцы хъуыддӕгтӕ иртасгӕйӕ. Уымӕн уыдженис цас хатт ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ Гаглойты Юрий, стӕй Гаглойты Юрийы хуызӕн ахуыргӕндтӕ ортасуанг Миллер, Абайты Уасо, Уанеты Шакро уыдонӕй куы райдайӕм, уыдон фӕндаг алӕгъз кодтой, ахафтой йӕ, асыгъдӕг ӕй кодтой ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ сӕ уыдонӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕ ныхас хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ мӕнӕ ардӕм гуырдзы лӕбурын куы райдыдтой ӕмӕ нӕ зӕххытӕ афтӕ куы райдыдтой журын, нӕхи исты ирӕттӕ сӕ зӕххытыл нӕ сӕрынч. Уӕд бирӕтӕ нӕ зонын, кӕнӕ сӕ уырнгӕ бакодта, кӕнӕ лизгӕ кодтой, кӕнӕ цыдӕр бынаты уазгуытӕ кодтой. Бахатыр мын кӕнут ацы ныхас, Гаглойты Юра йӕ риуӕмбӕрз слӕууыдис ӕмӕ йӕ риуӕмбӕрз размӕ анчадис, йӕ разӕй цы ахафта, Гуырдзыйы иу дуне уыдысты, йӕ коллегӕтӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕты лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ дӕр кодта, семӕ кусгӕ кодта. Ӕмӕ уыдон нӕ басӕрстой махӕн нӕ зӕххытӕ, нӕ зӕххытыл ӕрдау кӕнынмӕ, ӕмӕ сӕ Гаглойты Юра иууылдӕр, мӕ бон у мӕ фидарӕй зӕгъон, ӕрбынӕй сӕ кодта, ӕрбырста сӕ ӕмӕ сын фидарӕй загъта, зӕхх кӕй у, ӕмӕ джы чи сардис, ӕмӕ джы чи сӕрджын ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ. Раст разындысты Гаглойты Юрайы хъуыдытӕ, раст разындысты йӕ ныхӕстӕ, ӕмӕ махӕн абон ӕнцондӕр у сӕрибар Хуссар Ирыстоны сӕрын, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы Гаглойты Юрайӕн стыр хайбавӕрд ис. Невосполнимая потеря не только чисто человеческим образом, не только для нашего научного института, для нас, сограждан Юрия Сергеевича, но это невосполнимая потеря и для истории, как науки. След, который оставил Юрий Сергеевич, мы еще долгие годы будем изучать, потому что его наследие огромно и многообразно. Немногие, наверное, знают, что начинал Юрий Сергеевич свою научную деятельность как американист. Он был одним из начинающих специалистов, которые получили очень высокие отзывы в Московском государственном университете, и его даже хотели направить на работу в Америку в то время. Но так получилось, что приехала к нему его мама, и просто, как всякая мама, попросила его подумать о том, где он больше нужен, там или здесь, на своей родине. И, видимо, сыновний долг возобладал, но кроме сыновнего долга у Юрия Сергеевича всегда, уже в то время, было непреодолимое стремление заниматься историей родного народа. И он вернулся сюда и начал здесь работать. Сначала, первый год-полтора, он был археологом, то есть работал в отделе археолога, археологическом отделе нашего института. Но потом все-таки вот эта его установка взяла верх, он перешел в отдел истории и начал заниматься нашей историей. Талант всегда пробьет себе дорогу, дорогие сограждане. И первые же работы Юрия Сергеевича обратили на него внимание ведущих наших специалистов. Фарнӕн базурӕт хъынцъымгӕнӕг адӕм. Абон мах рӕмбырд стӕм, цӕмӕй фӕстаг хӕрзбон зӕгъӕм стыр адӕймагӕн. Адӕймаг кӕсы йӕ сӕрд снывонд кодта наукӕйӕн, историйӕн, йӕ сӕрд снывонд кодта йӕ адӕмӕн ӕмӕ йӕ сӕрд снывонд кодта йӕ бӕстӕйӕн. Юрий Сергеевич, куыд историк, афтӕ бӕстон йӕ куыстыты рфыста, чи стӕм, кӕсӕй стӕм, нӕ фыдӕлтӕ мах кӕй сты, мах фыдӕлтӕ ӕндӕр кӕй никӕй фыдӕлтӕ сты, уый. Ӕмӕ бындур сывӕрдта, цӕмӕй сомбоны Хӕвсы хаххыл, хӕвсы фадыгыл чи куса, уыдон бӕлвырдӕй ӕмӕ фидарӕй дзурой, ома хасы бындурӕвӕрд сӕгӕй дӕр уыд арӕзт адӕймагӕй, кӕсы хӕвсы зонындзинӕдтӕ не рхъуыды кодта, фӕлӕ сын архивты сарӕзта, архивты бакодта стыр куыст ӕмӕ хӕрдгӕ сӕвӕрдта бындур. Ӕмӕ разагъта Хъуылымбегты Роберт, сом чи фӕндӕр ма журан, ома чи сты аланты фӕддонтӕ, чи сты ирӕттӕ, сӕ бон у комкоммӕ зӕгъой ӕмӕ фенын кӕной Юрий Сергеевичы куыстытӕ ӕмӕ дызӕрдыг ничиуал кӕнджын. Уый тыххӕй мӕ ноджыдӕр зӕгъын, бӕрнон куыст, бындурӕвӕрд ӕмӕ бӕстон куыст сӕхион кӕнынц. Юрий Сергеевичӕн ма уыдис стыр ӕмбӕстагон позици, фидар позици алы фарстаты дӕр. Ӕмӕ кӕмфӕнды ма зыдтаид, ӕвзӕр позицитӕ алкӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд уыдысты, ӕмӕ сӕ алчидӕр иста, куыд йӕхи хъуыдытӕ, афтӕ. Куыд адӕймаг, алчидӕр йӕ зоны, уыдис фӕлмӕн йӕ ныхас дӕр. Фӕлӕ йӕ зонындзинӕдтӕй та ӕнхъӕвзта фидардзинад. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фидардзинад не сфаг ис, цӕмӕй ма нын нӕ цуры асӕра, ноджы ма бакуса, ноджы ма нын нӕ историйӕ фылдӕр сбӕлвырд кӕна, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды йӕхион кӕны. Сӕрды йӕхион кӕны, Хуыцауӕн йӕхи фӕндтӕ ис, ӕндӕраз ӕмӕ уырдыгӕй хӕрзмӕ саудай де ввахс адӕм, дӕ бинонтыл, дӕ уарзон ирон адӕммӕ. Хӕрзы хорзӕх уӕд, рухсаг у. Гаглойты Юрийӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбамбырд ӕгас Ирыстоны дзыллӕйад. Хуссарӕй Цӕгатмӕ фӕндаг ӕхгӕд кӕй уыд стыр митуарды фӕстиуӕгӕн, уый тыххӕй бирӕтӕн нӕ уыд фадат бынаты хӕрзбон зӕгъын Гаглойы фыртӕн. Алы бӕстӕтӕй мӕсӕллӕй телтӕ каст ӕрцыдысты фыдохы митингы. Уыдон ӕхсӕн Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг ӕмӕ йӕ фырт Алексейӕ, Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны минӕварады сӕргълӕууӕг Гасситы Знауырӕй, Уӕрӕсейы зонадон академийы Дзӕуджыхъӕуы хайады зонадон центры сӕргълӕууӕг Къусраты Анатолийӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огойты Аланӕй, зындгонд политикон архайджытӕ Чехойты Анатолийӕ, Джиоты Муратӕй, Санахъоты Феликсӕй, Мӕхъиты Тамарайӕ, афтӕ ма бирӕ ӕндӕртӕй. Фыдохы митингы фӕстӕ Иры фӕсивӕд Гаглойы фырты горӕты сӕйраг уынгтыл сӕ къухтыл фӕхастой фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ тыхӕнӕвгъуай кӕм парахат кодта, уыцы уагдонмӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Ам ӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты йе мкусджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Ныхасы рӕстӕг Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказзонады кафедрӕйы доцент Хъуылымбегты Роберт йӕ раныхасы банысан кодта, университетӕн разамынады стыр аргъ кӕй кодта зындгонд ахуыргондӕн, ӕппӕт уавӕртӕн кӕй цыд арӕзт, цӕмӕй йе сфӕлдыстадон куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕна, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Ныхасы ма рацыд студентты советы сӕргълӕууӕг Гаглойты Эдгар. Уый банысан кодта, кӕй никуы уыдзӕн рох Юрий Сергейы фырты ном. Йӕ куыстытӕ та йын цӕсты гагуыйау кӕй хъахъхъӕндзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕрдзырдта стыр ахуыргонды уӕзгӕбӕнтыл ирон адӕмы историйы фарстыты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, ахӕм стыр ахуыргонды ацыд кӕй у стыр зиан ӕгас нацийӕн. Йӕ алы ныхас ӕмӕ куыст дӕр егъау ӕмӕ хъуыддагыл кӕй уыдысты. Знӕгтӕн дӕр ӕмӕ хӕрзмӕ архайджытӕн дӕр дзуапп кӕныл цӕттӕ кӕй уыд зонадон фарстыты фӕдыл дӕр ӕмӕ цардуагон хабӕртты дӕр. Сегодня мы проводим в последний путь видного ученого Юрия Сергеевича Гаглойца. Мне посчастливилось с ним работать и в 90-е годы, посчастливилось с ним поработать и в последние годы его жизни. Величайший мудрости человек стал для меня и наставником, и старшим другом. Много разговаривали о том, как продвинуть науку еще дальше. То, что сделал Юрий Сергеевич для осетинской науки, все знают. Я хочу сказать, что Юрий Сергеевич Гаглоев единственный, который два раза возглавлял высшее образовательное заведение Южной Осетии. В советское время Юго-Осетинский государственный педагогический институт. Еще и был, успел еще и быть ректором Юго-Осетинского государственного университета. Небольшое время. Буквально неделю тому назад с проректором по учебной работе были в больнице. Разговаривали с Юрием Сергеевичем. Он не успел завершить свою последнюю работу, но были уже завершены части этой большой работы книги. И попросил меня, чтобы я сделал все возможное, чтобы эти части его научного труда были опубликованы. Безусловно, мы это сделаем. Переиздадим и другие его научные труды. Книга «Нарты Аланы» стала бестселлером. Спрашивают, уже не осталось этой книги ни в подарочном фонде университета. Я думаю, что мы опять-таки сделаем все возможное, чтобы эту книгу переиздать. Я думаю, что имя Юрия Сергеевича будет навеки в наших сердцах, и мы и дальше будем делать все возможное, чтобы продолжить его дело. Рухсаг у, Юрий Сергеевич. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты разӕй зианы лӕггадгӕнӕг адӕм сӕ фӕндаг акодтой зонад-иртасӕн институты рӕзты. Гаглойты Юри йе нусон бынат ссардта Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Цхинвалы сӕрмӕ арӕзт пантеоны.